To pini aphrangsi nangliphan ilitum Duarbagori APHLC IT cell ahin pen nangliphan karju ponji alamthe ke lapen along ke kedamtang apor social media along penang an kachethang dolo lapen ke viral dolo, Litsong Rongphar aphan Karbi Anglong a CEM Tuliram Ronghang alangli kether kehap nanghem nangphri-etji tangho, nangpiso nangso nangpavirlapji tangho, lapusonsi alangliphan CEM kether kehap lapusonsi social media along ingdak phunlo. Tangte inut akeja abang pulo tangte koson pensi klem nangji lapen kosonsi rat aphan bebohar nangji lapen rat aphan kosonsi than pon nangji, labangso aputhak nangli la Karbi Anglong rat aphan nangli kopilo kethan kepachiniji? Lapusonsi klem nangji, bang aphan kangton kangthi loksi keja atum pulote klem nangji ma, mate kemesen atovar si dam nangji? Labangso aputhak nangli ahin pen kopilo pu? To aphrangsi nanglitum aphan sitame kardom pilo lapen ke do-an Karbi aphan sitame neli ahin pen sitame kardom chipilo. Lasi laso alam aputhak abang ke nanglitum nang-arjutangdetlo apot neli nangthan dundedet pa nangpudundedet sitame nanglitum sitame aning oilakji. Laso apotsi neli nangthak dun nangkok pulote tini veta. Sitame neli aphrangsi puchengji abang ke lalo, ba kipu kangtung ke, neli la Litsong Rongphar pen CEM atum alam aputhak abang ke neli la-an angbong chejokdun ingtungret, ba kipudun kangtungret puta ave, ba lasi keme, lasi keme, lasi kechok, lasi kechokche puta neli jongdun mo ave. Athe kopi apot pute neli alanglitum banghini angbong alam abang ke neli arsikrung alam abang neli chinidunde. Alanglitum personal jongjung pen kopi aning kechiso tong ke dolone, kopi kechelang un-e tong ke dolone, lake neli klardak pen kechinidun avedet apotsi neli lasi kechokche puta jongdundelo, lasi kechokche puta jongdundelo, lasi kechok puta jongdundelo, lasi kechok puta jongdundelo. Neli angbong alongsi ningjedunpo, bonta tame pini ilitum Karbi Anglong arat atum lahai social media along ilitum kechepaklang pen sangkur a-Karbi atum ba bang akaprek keche kebe atum sitame non adin akai ke ilitum Karbi atum alam aki ta nangkethekdun si ke-onglo. Laso apotsi ilitum angbong lahai alam jumeme junono kachipu ba ilitum kachether pulote pini hala keche kebe atum ilitum aphan kopilo nangmathadunpo? Pen ongdung a-Karbi atum sitame lason alam chipurong, keja atum te lason purong pute, chetherong chipurong, meme nono chipurong pute ante hala rong ajo kedo atum, pini school hem redunde pin atum ba alanglitum lahai nangkethekdun long pen kopilo halatum nangcharlidunpo, kopilo nangmathadunpo? Mesen pu tong ilitum aphan nangjongdunpo ma? Hingnodak pu tong alanglitum nangjongdunpo? Lasi ilitum abang ke bisar alamlo, akehai Litsong Rongphar punon, Karbi Anglong CEM punon, pini alanglitum Karbi Anglong along ke nongnam chethang klonglo, ba kachinine atum kekomlo alanglitum aphan. Songja atum pusi alanglitum aphan, inut songja po pusi phoklo banghini aphanta. Tebon sitame social media chatai along lason alam chipurong ba lahai alam si ilitum angbong lahai rat chatai along chepaklang rong pute, kevangjilang an arni aphan ilitum akeja along Karbi Anglong arat atum ilitum along nangkechetodun aning ingsamji ma ingsamse ma, labang ta ilitum munthi dam nangkokpo, ilitum charju dam nangkokpo. Lasi alangli Litsong Rongphar ta pini Karbi Anglong arat aphan si alangli ta kasosong karja si rat aphan paklanglo. Laso kepaklang pen Karbi Anglong CM kopine aning kephophe ba kopine aning kejangjedun dokok pute hala abang le ison alam lo, ison alam chot kalilo, ason do khangjang lo, laso apot pute je PGR VGR eviction nangji, lapen keche kebe atum Karbi Anglong alongle nangcherai patta dodong dodong ta kithi bor-i, kithi paruhum. Laso kachesong apotsi Karbi Anglong CM alangliphan aning kedokde, aning kejangje pute labang ke hingno-olo pusi nelitum APHLC pen ta jongdunpo. Tebon sitame alangtum jongjung angbong, alangtum personal angbong jongsi arsikrung alam dolang, aning kechiso dolang pute hala abang le isi angdeng lo. Hala abang ke alanglitum social media chatai along vanvedet ta chok pu abangsi neli Karbi Anglong CM aphanta laso alam abang ke pachinilo. Lapen ke banghini atum sitame social media chatai along non abang ke nan alam chepangjarlo. Laso alam chepangjar pen ilitum ong aphan ongdung Karbi Anglong arat atum akimi nanglongdun ta doji, akehingno nanglongdun ta doji. Laso apotsi laso alam angdeng abang ke non prapjin pen chepangsamdet te mesenji pusi neli jongdun banghini aphanta. Tebon sitame neli ako isi alam abang ke lalo, neli pini laso abe kedun, laso abe kedun pu aphan kali. Sitame neli kelangdun ateng pen pute, pini Litsong Rongphar sitame nelitum APHLC meeting along monit nangtoidun pak pen me meeting nangpapridun pu abang ke nelitum chetheklonglelang. Ba nelitum aphan me meeting along APHLC atum aphan laso-an angdeng kakehingno je pini Karbi Anglong CM keningje ateng abang ke nangningjedundelang. Pen nelitum aphan nangkether nangkehap pusitame nelitum chetheklonglelang. Sitame pini Karbi Anglong CM abang ke nelitum aphan, APHLC atum aphan abang ke alangli abang ke aning sodung asonsi dokoklo. Kopi pusi aning sodung pu neli kipudam pute, nelitum APHLC aphan ladak aphong aphong nelitum APHLC leader aphan, akehai ya sar aphan ta patheraklo. Alangli microphone thiset pen tebur keteng la-an ta dolo. Lapen mei meeting along alang kachingvai kachingsai along sitame amek jongsit jongsit pen nelitum asar aphan kipu lahai angdeng anta social media chatai along theklonglo. Lapen ke Sipson Hanse aphan sitame alangli kether kehap kangchek lason dolo. Laso apotsi alin le lindam pute pini Team Karbi Anglong a CM si aichepji. Laso apotsi Team Karbi Anglong aphan sitame pini nelitum APHLC pen ke aphong aphong laso alam nelitum social media chatai along ta paklang-etlo, ba pu-etlo, ningje-etlo. Nelitum non abang ke Karbi Anglong arat mo kevangjilang, nelitum APHLC aphan akehingno nanglongledet nangji pu aphansi nelitum sitame pini arni an sitame nelitum abang ke arve arni ason sarsi thorsi nelitum dobomlang. Sitame Team Karbi Anglong atum chematha nangji. Pini jakong, pini do penap ave. Lapen ke ili monit atum ke badu ta ari ongni do, keng ongni do. La jakong ji thurare le kam chokji kali. Lasi nanglitum Team Karbi Anglong atum jongsi pini keche kebe atum aphan kether hap thekthe, Arleng hiyan aphansi chether chot chipu chot pute ladak ilitum chelang mesenji ma? Lasi ladak ke ilitum kechelang pen sitame imethang mata ketherak kachijinso. Nangli CM pu kechekrong abang ta nangli media atum aphan ta ingcheklo pulo. Ba KSA atum aphan sitame nangli ther haplo, ingcheklo. Ako political atum aphan sitame nangli lason ther haplo. Lapen social organization atum aphan sitame lason kether kehap abang ke isi angdeng langdamlote nangli reng pen le langdam pute labang ke nangli ekdom hat third grade, fourth grade amonit ansi damjuilo. Third class, fourth class amonit ansi damjuilo nangli. CEM pu areng along an abang ke nangli chidodedetlo. Laso apotsi nangli kipu nangji do-e setame, nangli jongjong CEM pen mathurphlut pen ketam kangchek lapen kiputot abang ke chilonle. Athema lake nangli bang aphan kangchek, nangli abang ke kechimatha abang ke nangli power do apot nangli pu-olo, ne pu haidet, ne lason ther haidet puta hai meme. Setame nangli methang CEM areng pen le langdam mate lake, nangli methang si nangli man kechejor, nangli methang si nangli man chepave, nangli methang si respect bang aphan pipe pu chepaklang, nangli methang si kebujije pu chepaklang angdeng an dokoklo. Laso apotsi nangli laso angdeng abang ke kevangjilang an abang ke nangli laso alam kipu nangji pu-e setame nangli pupedet. Ma nangli kipu nangji adim komane papurong setame hingnonedetji. Nangli methang mathurphlut thurphlut pen pute, la-ansi keklemredetji pute pini Bengali, Bihari atum, Miya atum, pini Diphu along anta, Rongkhelan along anta dothiplo. Nangli methang thurphlut pen halahai amonit atum aphan tamdam thurong lapu pute. Nangli methang le longle patta doma avema halahai akeche kebi atum, halahai le atum aphan setame nangli methang thurphlut pen cheklemdam thurong si kemeji ma pusi neli mathadunlo. Lasi hala keklem kemesen along abang ke nangli mesen pule pudunlo. Keklem hingnodak along ke nangli ta hingnodak pule pudunlo. Karbi Anglong CEM ta. Lasi along tin along ma setame nangli CEM a-character lason pu chepaklang lap abang ke, nangliphan mo kevangjilang an setame, lake nangli methang si nangli man peng kechejorlo, nangli methang si ladak ke neke monit bujije, neke monit kethek kere lanvet pu nangli character chepaklanglo. Lasi ilitum keja atum pute ining keding ta do nangji, lapen ke ilitum ke bang aphan kethan epare ta thek nangji, lapen ke ilitum aphan ke kopilo pute Karbi Anglong arat ke ilitum aphan si nangchelangkronglo. Laso apotsi akeme akam ansi ilitum klem nangji, akehingno akam an ke ilitum abang ke un te klemkledet nangji. Social media chatai along setame paklangkledet nangji. Ba rat aphan setame thanthedet nangji pusi neli pini la Litsong Rongphar aphan CEM kether pusitame alangli lahai mo pen neli pudam, alangli patta kave kechek dam, bang alongle apot patta kori damdet, ba bang alongle thibor-idet, PGR, VGR tharli nangji pu lahai process kedam pusi nangli ning kesodun aret pute labang chokchedetlo. Lapen ke lake nangli Litsong Rongphar aphan le kangchek chot ta kalilo lake. Karbi Anglong arat aphan si nangli kangcheklo. Karbi Anglong arat aphan si nangli kiputotlo. Lake Karbi kurpho aphan si nangli langjet pen si laso alam ningje damdetlo pusi neli ahin pen ta jondamdetlo. Nangli CEM sitame laso angdeng abang ke keklem dam chokchedetlo pusi neli jongno nangkokpo. Tebon sitame nanglitum banghini angbong arsik krung personal agent do pute lake hala abang le isi angdenglo. Lasi kevangjilang an abang ke nanglitum lason social media chatai along pen kechither kechihap abang ke chilonle, lake methang si kitherak meme. Lasi do-an Karbi Anglong arat aphan sitame neli kachiningri ke lalo, songjapi songjapo atum le alanglitum chitonte pusitame un-an ke kethek kere ke phutung ave, lapen ke songjapo pusitame CEM aphan sitame ilitum Karbi Anglong arat atum sitame than pare dun me, abangphutin pini YouTuber atum punon, pini media atum punon, social organization atum punon, Karbi rong asarpo atum sitame ba dhorom keja atum punon sitame pini Karbi Anglong CEM aphan abang ke nanglitum than me pare me pusi neli Karbi Anglong arat aphan pachinisi neli lam tengton ikolo, kardom.